Kaithel du mina krik krik inarame. Amana hai, amana khummi. Yo yo, leiba yonbagi kumai haibaduni. Gopal su mahaki polam sing taithok nanthok tuna khurumjarame. He kaithel lairambi ima ibema. Nasagi pochit chachit pahanbiyu ko. Matamasida zamindar madhab laklaga hairame. Ibungo Gopal, inaugi yoliba purit sing asida. Khwaidagi mamal yamba purit amata yengedana. Yani taibungo. Aine yoliba mafam sidagi khwaidagi mamal yamba purit hairagadi. Kapteng dagi sunglaga saba kabrangi muga purit se masi mangaire. Posak asi yamna phajaba ani suna thamba ngamdaba phidane. Mamal khara yambana. Ngasi phawba kanana su leibinaba leitre haijariba. Sese yengbiyu taibungo. Tas aina pamba phida haibadu thokledana. Ibungo masigi purise yomsillu. Sigumba polam se khara khara su mathamu. Kaithel asida kaya phangdene. Taibungo yamna phani. Nanau somda yomlaga thamjare. Haujik lanthok sari yamna nungsiraba Lucknow gi Phunga Wari Suras Athokpam gi khoida SEL THOURUBAGI chaitheng. Thaina mamangaida Lucknow gi Adampur kauba khungang amada Gopal kauba Kaithel da purit piron yonba nupa ama leirame. Mahak puksial sengba mina nungsiba thajaba yaba miyoine. Mahaki nupi Basanti mapuroibabu laigum khanjabi mabuk mapauk tapsabi yumlaima haibadumak mahak oirame. Matam suppa Sri Hari Bhagavan Sri Krishna bu thagonaduna ira thauni tawjabi nupi amane. Makhoi anigi masanupa amakhak pokjarame. Yum adu misu yamdabana thoidokna awaba imung haibadudi oiramde. Numit khuding Gopalna ayukki chak ising chaba thakpa loiraba matungda Adampur gi Kaithelda Purit amadi atai phirol kayamarum yonjaraga imung adugi hingnanaba pambai oijarame. Thabum kharagi matungda khungang aduda laurok pantha yoraklabada mi singna Kaithelda thoraktuna aru ahengi potchai leibagi sang hantharaklamme. Masigi chauraba maramdi khungang adugi miyam singna magi lauphamda thabak sinnarame. Nongma Gopalna Kaithelda chatnanaba loisin khamjin honaringai mahaki nupi Basantina hairame. Nupa seng hawai ayamba losilakle. Yarabadi horen halwai rakpada Kaitheldagi khara wanbira uko. Basanti nangnadi khangdriba haujikanse Kaithelsi mi itak tae. Pot leibinaba mi lakte. Posit chatsit yamna watline. Pare adubu yenglakke. Tanja sabra haibadu. Hoine summine adusu. Bhagavana soidana sanbigani wabirunu. Aigi ibungodi managi awaba soidana ubiramne. Gopal Kaithel kakre mahaki polam sing taithok nanthok charamme. Aduk yamkraba Kaithel gi mising kanamatana mahaki potchei leiba laklamde. Pana kuina phamlamme masinda sole. He Sri Hari nanagi awabasi amukta thaujanbiyu. Karigumba kharadang yolhaudrabadi horen aibu Basanti da kari haina khomdauribano. Mahakna mamit usinduna Sri Haribu khurumjaringaida nokmi tauba maithong amadi yengbada maithong nungsiba ahal oiraba nupa ama manakta leplaga leiramba thengnaramme. Ahal du ubada Gopal harauna kari leibigadabano haina hangjaramme. Adubu ahal aduna tapna hairaklamme. Ibungo nahaksi yengbada puksial sengna ui. Khurase arapa lamdam amadagi laksabani. Khungang asida angang oringaida aboki yumda saurakpani. Ngasise ai atopa khungang amada chachagadabani. Adubu aigi lumlaba khaw asi pubada awaba ama oire. Maramasina aigi khawse ibungogi da thabum amatang seksena thambiramu haijagi haidana changjarakpani. Khurana takpiba wafam adubudi ai thamjage. Adubu nongmatasu khangadriba lamlanba aibu Khurana karamna thajabigani.
ibungo aigi iming Kisallal kaujay mi amagi maithongda taba mamidi khurana hekta khangba ngambagi gun amakhak aingonda yaujayne nahakum puksel sengba maithong ama aina sauraba kaithel asida uzade maramasina ibungoda mateng ase nizaribani hoi khurana nasabu thajabirabadi thabum amagi matungda lengbirak khaw asi amuk lobiyo Adampurgi khungang asida phi yonba Gopal hairaga adumak aibu thibirau Gopalna ahaldudagi khawjau adu lahowramme numitna leitharakpa matam potchai masa masu khara yonjaraba matungda mayomda wana yoraklamme Gopalgi matau ubada Basantina yamna ngakna kari posakno aduk seksinna pubirakliba asibu haina hangjaramme matam asida Gopalna ahalduna hairamba wafamsing loina tamlamme adubu Basantina khawjau adu amuktang hangduklaga yengsi hairamme mahaki nupigi langtaknaba matau ururaga Gopalna hairamme nate Basanti khawjau asi hangduknabagi ayaba aikhoida leite aibu thajana sinaramba wafamdo ai ngakna satpana phagani ahalduna thabum amatang section thambiyo haidana haijarambani mapuroibagi matauta Basanti wa makha takhidre mapuroibadagi khawjau adu loduna yamna section na upu amada haplaga so lonsinduna mapuroibana haiba injaramme mathangi numitni Gopal pot amata sitte mahaki potphamda tande mande phamduna potchai leiba lakpa mi ngaijaramme matamasida khungang aduda khwaidagi sel paiba zamindar Madhop laklaga hairamme ibungo Gopal nahaki phirol sing asida khwaidagi mamal yamba furit kari yauribage amatabu yengene Gopal yamna harau kabrangi mugana saba furit ama puthoklaga yengbiyu taibungo masigi furit simuk phajaba kaithel asida ani suna phangloi mamal khara yamba oibana kanana su leibidre sel paiba taibungo hoina litlabadi khwaidagi matik sagani haidona yenghallamme furit adugi mamal su hairamme matamasida Madhapna hairakki tas phajakreda Gopal masigi furit asidi aina pamba haibadumak thokledana yomsillu ai laurage sigumba mamal yamba phi singsei watana thamuko ai marakta soidana laigani Gopalna furit to yomsinduna Madhapta piramme Madhapna furit mayomdu pairaga karisu hairamdana satke tawramme taibungo amukta ngaibiko furitki mamal pibiramdre asumna haiduna momon noklamme zamindar pairap yenglaga yamna usitana hairaklamme hai Gopal nahak aisi kanano khangbra zamindar wa makha tagano hayeng ayuk aigi yumda nganta laklodana sa su thakminasi selsu adumak lauro laune aidi nahakpu yamna nungsine ibungo zamindar ki wafamda Gopal mamai nganglab ikaina khumme karisu kaideda taibungo aina wahaiwata haitaba haiduni hayeng oina soidana laksarage Gopalna mayum yauraga wafam pumnamak Basanti da tamme zamindar Madhap laklaga yamna tangba furittu leibikre hayeng mayumda sel lawba lau saga su thakminasi hairami haidana harauna tamjaramme mapuroibagi nungaiba maithong uraga Basanti noklaga khomme Sri Harina sanbiredana ibungo mahakna manai ojaba lairaba aikhoibu mateng pangbirabani natwa nupa matai manaudu wari watai nungaina saduna numit adu haukiramme mathangi numitta Gopalna zamindar ki mayumda sel lawba satlamme adubu sauraba yum adugi kharai thongal ngaklamba manai saphaba amana zamindar babu chathokre nongmala u haidana sangba yaramde Gopal ningba kaina pambai leitana mayum halaklamme ani suba numitasu manai aduna paukhum sak manana khumlaklamme numit khuding thamoi kairamme asumna sayol ama haukre nongmadi Gopal sauningba phathaba ngamdre ayuki inkhong ahanbada nganta hauduna zamindar gi mayomda thongjau adu hangdokpa ngaiduna leiramme mitkup khara leiraga
ahal oiraba leikol sengba nupa ama thoraklaga hairake. Ibungo, nahakpu kari tauba lakpano? Zamindarda sel thauba lakpa oiramgadaba male. Aina numit khuding nahak lakpado uine. Adubu ibungo, khura mali na haiba thajo. Kanaro, sukphang phangloi. Matam manglaga tokani. Zamindar na laukiba potchei sel nongmata pithokpase aina ukhidri. Kanaroi, nang yauro. Makhoise mifatta kangpuni. Haujiksu mayumda adum lairamni. Matungdadi pirunuko. Asumna makhoi anina wari ngaihak saraga lairingai thongakpa saphaba nupa adu laklaga zamindar laite kona lau hairaklamme. Mahaki wahi taraga Gopal yamna sauna. Karino thongsangba nahakna aduk nasin thiribadi. Zamindar laina laiti haiduna aibu numit khuding matam mangalibasi karigino. Ai nahak unaba lakpa natte. Zamindar na potchai sotkibagi sel lawba lakpani. Masana su mayumda laklaga lawro lao hairamlibani. Aibu zamindar ka amukta unahalo changge. Thong hango. Thongsangba na khummi. Changba yaroi haibadi yaroi. Aina phajana hairingasida chappi horo. Zamindar laite. Hayeng kona unaro hairedana. Chalo ada. Gopal du amukka hena khoidok sagatlamme. Thongal du nam khairaga namduna changnanaba hotnaramme. Adubu saphaba nupa aduna Gopal bu tap pairaga laktuna langthorakke. Gopal laimaida yasinduna taramme. Pambai letaduna kapladuna mayum halaklamme. Gopal na mathamoida khalle. Lairabagi maral chuppa nahaktadi Sri Hariki Sairak phangba oisanu. Asumna Gopal hanagum mathwai nungaita na kaithelda nungtigi potchai yonjaramme. Adubu mahaki thamoidadi zamindar na namthak tawbikhibagi matawdu kawba leite. Nongmadi mapa sanaruduna kaithel taba lambi mayaida zamindar madhapu kok hek thengnaramme. Gopal na sensinduna hairamme. Taibungo, nahan makai kari lamda leibirubage. Nanauna namit khuding adomgi yomda aigi lekhiba senpham dugidamak lakjarambani. Adubu nongmata thengnaba mafangdre. Masigi warise samjillasi. Aigi lekhiba purit laukibagi salphamdo yarabadi pibiro. Gopal gi wafam taraga Madhab yamna ngakna hairaklamme. Hai, ibungo Gopal natro. Nahakti yamna naha oina peng soiredana. Matam lairingaida akhang ahi tanu hai. Nakokto sakle. Aduga takho. Nakhoigumba laira sudatnabana yonba potchaida. Aigumba miyamna sakhangnaba zamindarna potchai sotpa laiba. Phanabu ikaiba wani. Miga taramdana ko. Hai, chatkho chalo. Chai nigano ko angang. Gopal su thauna hande hairamme. Taibungo, aihak lairiba mini summi. Adubu humang malna hinjaribani. Aigi yonjaba phuritpu sotpi khraga wazau ngangliba nangbo karamba zamindarno. Aduga aibu peng soire ka kaidana. Namai akhuiba haying sapaduda khutum asina pop ek thomjilaklabadi phajani. Kanadi aigi selfie dabadi satpa sukya yaro. Asumna ngaihak launaraba matungda akoibada lairiba mi singsu kumhaigum yengnaraklamme. Mamai thangda sauraba zamindarna Gopal gi makhajaida khupakna tharamme. Gopal na zamindar ki makhut phajinduna mayang lenda paiduna hanjin thilamme. Asumna khut thoknarabada miyam sangduna khamthoknare. Mathangi numitni Gopal na kaithien satke thaurang lingaida khungang adugi lusing purel haibadi sarpanch ki manai ama laklaga sarpanch ki mayumda yoroktaba yade haiduna pau tamlamme. Manai sing aduda Gopal na hangjaramme. Kari thabakini haibage sarpanch na aihakpu kauribagi maram. Adubu manai sing aduna thoidokpa khangde lenglasi hairamme. Gopal na sarpanch ki mayumda thonglamme. Adubu yamna ngaklibadi sarpanch ki yumda hanana zamindar Madhab phamduna leiramme. Sarpanch na Gopal da hairaklamme. Ibungo Gopal, nahakna khungang asigi zamindarbu miya mamangda singthoktuna phoi haribasi kari maram gino. Farabasu phatabasu masak naiba miyoini.
ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯊꯛꯀꯤ ꯑꯍꯜꯅꯤ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯁꯔꯄꯟꯆ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯅ ꯊꯥꯈꯥꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝꯗꯒꯤ ꯃꯨꯒꯥꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯃ ꯂꯧꯕꯤꯈ꯭ꯔꯒ ꯁꯦꯜꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯎꯅꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯉꯔꯥꯡꯁꯦ ꯀꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯖꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯖꯃꯤꯟꯗꯥꯔꯅ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯂꯧꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯎꯍꯧꯕ ꯌꯥꯎꯕꯒꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝ ꯂꯩꯇꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯁꯔꯄꯟꯆ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯖꯃꯤꯟꯗꯥꯔ ꯑꯃꯕꯨ ꯐꯨꯕꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯎꯍꯧꯏꯗꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯁꯔꯄꯟꯆ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝꯗ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯆꯤꯟꯊꯛꯇ ꯈꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯔꯝꯂꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯎ ꯖꯃꯤꯟꯗꯥꯔ ꯑꯃꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯀꯣꯡꯁꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯅꯥ ꯇꯣꯂꯥ 3 ꯖꯃꯤꯟꯗꯥꯔꯗ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯁꯔꯄꯟꯆꯀꯤ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯇꯥꯔꯒ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯅꯤ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯌꯧꯔꯣ ngasi mangani asida pinanaba hotnaw maduda thoidrabadi khuldagi tathokani ko mase sarpanch aigi warepni Gopal mathwai wana thajaba mangduna mayomda kaptuna halaklamme oirakliba thodok pumnamak basanti da tamlamme wakong seldu pidaba yadavana Gopalna mahaki marup singdagi sel kaya pusinduna yamlaba sana tola ahumdu pikhiramme mahakna puruba sel mayam adugi sendoi hunnaba hotnavada matai manau animak makokta hauriba sam hatkani haiba kaubagum thokle mahaki kaithelgi potphamsu nongma nongmagi sitharakduna atopada yonthoklaga migi sel singlamme madunasu konavanatte basanti yumthangnaba imung kayada chatlaga minaigi pandam amada thabak suba hauraklamme Gopalsu migi mayumda thabak suba kochat chatlamme aduk wana su nomjaduna hotnarabasu nong nganbaga sel thoba lakpasingi tahaidaba wahi khondana matai manau anidu sira haina phauba khalaklamme asumna thabum khara haukhre Gopal amasung basanti nongmagi numidang waram amada makhoigi pukri mapalda hauba achauba u pambi amada thauri yanduna seminarasi haiduna warep launaraduna matai manau anidu kapladuna mangak samda thauri thuduna aroiba oina Sri Haribu khurumjaramme he ibungo nanai laireba ikhoigi misang sangalejade aikoina matam suppa thamoigi asengba milu pirangta oirabasu adhomda kachabani adubu aikoigi khangba ngambagi pangal lejadre aikoigi leihoriba isanupabu ibungona yengsinbiu nanai aikoi anigi thawaina pontha oiduna adomgi khuyada sangjari he Sri Hari matai manaudu mamit seset usilli mitkup asida asangba masugi kogyet yetpa hangampal masugi phajom setpa naha ama laklaga hairak-lamme ho Tagopal karino tawribadubo aina somda nayomda sanglaga koithi thiruri aduga nakhoi anidi pukri mapal asida kari tawriba yumda laklo imungda aruba nungaiba wa ama sinaramlage ai koiba yade nupa aduna hairiba wafamdu taruraga matai manau anidu sige tawrambadu toklaga imungda laklamme nupa aduna hairak-lamme Tagopal thabum kharagi mamangda ahal ama laklaga nangonda khaujau ama sinarambado leiribra ibungo leiri nayambana chaksinna thamle hai basanti khaudo amukta puthora o nupaduna hairamme yarani leibu leirabadi phare khaujaudo aikhoigi ojana nakhoi anigi oijaro mahak khulasida amuk hana laklaroi hairusu haidana aibu tharaklibani ado ai nakhoigi yum thirakpada yamna sokthare karigumba khita chajakhige
Basantina khumme. Ibungo, saba yaba ahawbadi leijadre. Warauganuko. Araiba, ising khuzai asiga, akang batal machet asidanga leijari. Phangbiyu mase. Nupadu harau harauna saramme. Amasung satlage hairamlaga satkre. Nupadu hek satkibaga. Matai manau thong lonsilli. Kuine yengludraba ahal amana piramba khaujautu hangduklaga yenglamme. Khaudu hangdukluba matamdadi matai manaudu khangprek khanglamme. Makhoigi imungdu punglang langna ngalamme. Aduk yamlaba sana khangyeldi makhoina mamangda phawba amukta ukhidre. Sana singdu ubada matai manau kapthorakle. He ibungo Sri Hari aikhoina khungangi apangba punsi oirubana ibungo nahakna saklon kaya onduna inakta laklaba phawba aikhoina karisu thausarudraba ko. Ngasidi khangle nahakti tolaba singi marupni lairaba kayagi mapi mapani. He Sri Hari, he Antarjami, Giridhari. Asum haiduna kapsarame. Mataw asumna hariba numit asidagi Gopal amasung Basanti inak kaya khunba imung haibatu oikiramme. Khungang aduda makhoigum sel paiba mi amata leitre. Mi gi sendol pumnamak singdoklamme. Mayum makai konunggum saramme. Lairaba imung kayadasu dan amati mateng pangba leplamde. Gopalna Pirol yonba achauba potpham ama hangduktuna thabak phangdaba naha kaya marum thabak piramme. Tasengna mahak ningthaugum palamme. Khungang aduda sauraba Sri Hari gi laisang mandap saduna miyam gi lai khurumpham semlamme. Haukiba thabum khara asida Gopal Gopal haiduna mipum khudingna sonaraklavada Zamindar Madhab kalakpana prok prok sakle. Kamdauna asuk thuna Gopalna Senjau paiba oiribano haiduna khangnanaba hotnarabasu aremba oiramme. Nongmadi phatraba zamindarna arapa mafam amada leiba hidak langthak sembada maming leiba mi ama unaramme. Mahakna hidak semba mi adudagi hu khara leiramme. Madhabna masagi khul yoraklaba matungda sumdring Gopalgida laklamme. Aduga Gopalda hairamme. Ibungo Gopal Inaw di landavanina ningthaugum paledo. Matam amada inaw da nayambana yamna soikre. Masigidamak aibu amukta ngakpiyune. Aina matam amada wakong sel namduna laubiki. Madusu nayambana amuk pithokjarage. Matamdo aisu phathaba ngamhogdabadagi aduk tawkhibane. Haujikti madugi saithengdo ai paledo. Taibungo Nanaudi wapamdo ningbu ningsingludre. Aduga taibungona haudoraklavanina yare kauthoknarasi. Nangnadi adu hairiba nayambadi ikaibase kokpa leitrene hei. Aduna aina soikhibagi laman oina hayengse aigi yumda hauba hautaba chakchara amatang saminasi haibabu nahakpu kari khalibage. Gopal na khumme. Hoi taibungo karisu kaide. Nasal nupi Basanti ga loinana lakcharage. Mathangi numitni matai manau anidu zamindar kita sakauba laklamme. Makhoi animag zamindar kita sak sananaba phamlamme. Chak insang mathelukoi kaya marum puthoraklamme. Hariba mathel singadu Gopalna khara khara sengna lauthuklaga Sri Harida hana kacharamme. Mitkup khara leiraga makhoi punna hauna sak saminnare. Saba thakpa loiraba matungda zamindarna lona hu hapsilaba hai mahi puthoraklamme. Aduga thakpiyo haiduna piramme. Aduga mahakti mapalomda kana kana lakpage yengluge haiduna thokre. Hai mahi adusu Gopalna tengkot amada khara khaiduklaga Sri Harida katlamme. Matamasida khoi khara paireklaga athumba hai mahida tonglamme. Amasung khoi singadu kudak aduda siba uramme. Thaudok asida matai manauna singnaraduna hai mahidu lona lei hoba gamla amada haidoklamme. Asumna madhab laklaga harauna wari watai khara sanaraba matungda Gopal hoisu mayumda hankre. Hariba ahingdu madhab wakhal nungairamme. Maramdi Gopal gi matai manaudu mayumda siramlagani haiba wafam asini. Mathangi ayukta mahakki manaising lona thaduna nungaiba pau tananaba ngairamme.
अदुबु गोपाल अमदी बसंती दी खुलगी श्री हरि की लाइसंगदा चाकलेन कतुना खुंगंगी मियोई कयागा लोइनना लाई खुरुमदुना नुंगाइना लेहौवी हाइना तमलम्मे पाउसी ताबदा माधव साउनिंगबा पोकले फुक हगतुना महाकना हिदाक सेमनखिबा नुपा अदुगी मयुमदा लाक्लगा साउना हाइरम्मे महासोय अइना नाहकपु थाजदुना सेल कया संगना हु लैदुना पुजरे अदुबु कानबसु फंगदे नाहकी सिबु अइबु थवै उसितबगी मओंग नतब्रा नुपादुना खुम्मे जमींदार बाबू तानिंगदेदा अइना पिखिबा हुदो मिटकुप खरदा अदुम सिबा याबा हुने महु कलबा कालकुटने थाजद्रगा सांगयेंनिंब्रो नंगी सेलदुदी करी लैते असुमना साउना खुमलकलामे जमींदार माधव मिटकुप अदुदा साउबा हेलमनखिबना लेमहौरिबा हु खरदु इसिंगदा हापलगा गुट थक्सिल्ले हाय सिंथीबा येंगु थाजद्रगा वाहैसी हाइबा लोइखिद्रे लैमाइदा तपना तपना हाइथरकलामे महाकी मओंग अदुदा हिदाक सेंबा नुपा अदुना महाकी इकाई खुमनबा मांगबा तारे हाइदुना यामना पाखतना अतोप्पा हिदाक अममुक सेमदुना खुदक्ता जमींदार अदुदा पिथकलामे मिटकुप खरा लैरगदी जमींदार वाखल लौसिंग लाक्लामे तौबतबु मया कल्लबा हु अदुगी चैथेंगना महाक उबगी शक्ति पुंसीगी ओइना मांगखिरम्मे मरुपसिंग वारी असिना फोंदोकनिंगलिबसी करिनो हाइबा कमेंटा थंबिरम्मो वारी से नुंगाइबिरगदी लाइक तौबिरम्मो कमेंट तौबिरम्मो अमदी चैनल असिदा नौना संबिरक्पो ओइरगदी सब्सक्राइब तौबिरम्मो अहल ओइरबा ब्राह्मण अमना नुमित खुदिंगी यहौ ngन्ना हौगतुना इरु माइथजरगा फिसेंग सेलदुना ईश्वरगी मफमदा ngamjaba hai lei dhup thangmai thanduna श्री कृष्ण की मिंखई सोंजेदुना पूजा तौजरम्मे हारिबा अहलदुगी पूजा अदुदा नुमित खुदिंग महाकी मसुनुपा सही अहुम लोमता ngairiba नुपा मसा असिना हेक हेक मुन्ना मुन्ना यंगजेदुना मधौना तौरिबा खुदिंग यंगजरम्मे नुपा मसा असिना मधौना नुमित खुदिंगी तौरिबा पूजा अदु महाक यामना तौनिंगलाम्मे अदुबु तंजादी सुखफंग फंगलमदे नोंगमदी ब्राह्मण अहलदुना यहौरकपदा खरा थेंखिरम्मे मसीगी खुतोंग साबा लौदुना मसु नुपा अपिकपदुना मंगोंदगी हाना हगतुना पूजा तौदुना लैबा थेंगनरम्मे मधु उरुबदा ब्राह्मणदु ngakpana kham thenglamme amasung lona masugi pujadu yenglamme apik panupa masa aduna madhauna katpagum dhuk pareng pareng polam khudingmak amata sithadana katpa loiraba matungda mamit usinduna makhut ani lonaraduna khurumlaga hairamme हे ईश्वर इबुंगो नहाकना अइगी दौदो अमदी बोबोकपु यंसिनबिबगीदमक थागतचरी मखोय लेत्रबदी अइगी असापोट कनाना लेबिगनी अनिसुबदा नहाकना अइगी पाबुंग अमदी इमाबुसु यंसिनबिबगीदमक थागतचरी मरमदी मखोय अनि लेत्रबदी अइबु कनाना यंसिनबिगनी अहुमसुबदा नहाकना अइखोयगी हुई कुतुमसाबुसु यंसिनबिबगीदमक थागतचरी मरमदी महाक लेत्रबदी अइखोयगी युम कनाना संबिगनी मरी सुबदा अइगी मरुप मपांगसिंगबु यंसिनबिबगीदमक थागतचरी मखोय लेबना अइना सानबा फंगलिबनी अरोइबदा ईश्वर नहाकसु नसाना नसाबु चेक्सिनजौ करिगुम्बा नहाकना फत्तनुंगदा थोख्रबदी अइखोयबु कनाना यंसिनबिगनी इचम संबा मसुगी वाही खरदु ताबदा लोना यंगलंबा अहल ओइरबा ब्राह्मण मधौ अदुगी ममित्तगी मपी लेप्पा लैतना सिंथरकलाम्मे अमदी चेंसिंदुना मसुबु कोलगा मखजाइदा चुपिराम्मे अमसुंग कपलाम्मे